Tgei es quist quia? Eu crei ün crap. Ma ün sul bel. Nun es doch ün normal crap. Google ün'eada il il crap. Quai es ün crap chi fa da gnir viv mort. Ma quai es il dret, vaira? Las quantas esa? Las 9.35. Eu sto ir a chasa. Ciao. Ciao. Tschüss. Ve, Jaina, ma hast tü a chasa ün pêr plosters? Meis bratsch fa sul mal. Eu crei. Spetta. Che es quai? Ma est cum'è te vis là per pass? Ma quai quai es ün spiert. Quai es ün spiert! Ve, Jaina! Ma perche tirast tü uschè siglia no? Tü avais vezz ün secret, non? Okay, tschüss. Questa Mila. Tschüss. Ah, hallo. Hallo. Las quantas esa? Las 10.35. Oh, sto dir ir a chasa. Ma fingià darcheu. Dumanda doch ina tia mamma sche ti poss star ün pa in plü tard. Hai, eu vegn forsa davo. Ok, noi sun persun, non? Ok, tschüss. Ma creist ti vi da Ma cler, non sast perche che no vain vis esch. Che che es quai? Nö che! A me füss eigentlich crap. Ai, spetta, ting. Ti vegn fat cun mei! Ti es ün uman. Normal, oz es la porta invisibla e tü nu rivast mai plü da gnir ora.